Кисе 25 августта Салават районында Башкортстанның халық шагыры Рәми Гариповтың тормышы һәм ижадына арналган Рәми рухы дип исемләнгән хәтер кисәһе үтте. Был иртәлә Салават районы вәкилләре тәэсираттары менән уртаклашырга әзер. Бездә кунакта район хакимиятының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары вазифасын башкаручысы Марат Әнис улы Гыйльманов һәм Рәми Гарипов исемендәге музей итәкчесе Луиза Хәбир кызы Хайретдинова. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Һаумыгыз Рәми рухына багышланган хәтер кисәһе нисек үтте? Әйдәгез тәэсираттарыгызны уртаклашыгыз. Салават районынан һеҙгә ҡайнар сәләмдәребеҙҙе еткерәбеҙ. Беренсенән, ысынапта ни өсөн Рәми рухы, ни өсөн ошо август айында тигән һорауҙарҙа туа. Сөнки беҙ уның Алла бирһә 22 йылдың февраль айында туҡан йәшен билдәләйбеҙ. Ысынапта беҙ уның февраль айын көтөп ятырға тейеш түгелбеҙ. Беҙ инде менә бергәләшеп, уның юбилейына әҙерлек эштәрен алып барырға тейешбеҙ. Ошо маҡсаттан Рәми рухы хәтер кисәһен беҙ ойошторға булдыҡ, һәм уның төп инициаторҙарының береһе беҙҙең йәштәр, менә музей етәкселәре, йәмәғәттә ҡайнап йөрөгән апай-ағайҙарҙың инициативаһы буйынса хуплап сыҡтык, һәм ысынапта кисәк бик матур. Беҙ һеҙҙең менән сара ойоштороп ташланыҡ дип әйтергә була. Сарала ололар да, йәштәр дә, балалар да булды. Бик матур йөрөҙән буйында, Мунай турбазаһында бик матур сара үтеп китте. Ысынапта тағы ла шуны әйтергә кәрәк, ни өсөн Арҡауыл ерендә, әлбиттә Рәми Гарипов беҙҙең Арҡауыл ерендә туған. Һәм сынапта беҙ уйлағанда инде беҙ үҙебеҙ, Салауаттар, уның яҡташтары беренсе юбилейын ҡаршылап, ошо сараны үҙебеҙҙә Салауат ерендә башлап ебәрергә тейешбеҙ дип. Тағы ла берҙе әйтеп китәһе килә, Салауат Рәми Гарипов рухы сиктәрендә беҙ Батырҙар төйәгенән тип аталған йәштәр йыйыны ла үтте. Һәм ысынапта беҙҙең йәштәр, Салауат районының студенттары, Рәми Гарипов интернатын тамамлаусылар һәм ҡалған уҡыу йорттарында уҡып йөрөүселәр өсөн дә беҙҙең осрашыуҙар булды. Үҙебеҙҙең белгестәр менән мәғариф, спорт өлкәһендә эшләүсе белгестәр менән кисәге бер идеянан бит инде бернисә идея килеп сыға программала. Һәм тағы ла нимәһе ҡыҙыҡ булды, ошо Мунай турбазаһында беҙ улар өсөн спорт уйындары ла ойошторҙоҡ. Һәм уның менән дә беҙ бик матур, ошо матур бер проектка нигеҙ, фундаментҡа теге таш һалдыҡ дип әйтергә була. Һәм инде артабан Алла бирһә, ошо проекттарҙы үҫтерергә дигән маҡсаттар ҡуйҙыҡ. Ниндәйерәк темалар бында күтәрелде, ниндәйерәк проекттар? Дөрөҫөн әйткәндә, темаларға килгәндә, әгәр дә йәштәрҙең йыйына килгәндә, инде беҙ ысынапта бөгөнгө көндә демографияны ла уйлайбыҙ. Ысынапта уйлап ҡарағанда бит инде беҙҙең бала тыуыу, ғаиләләр барлыҡҡа килеүе ҙур социаль проблемаға әйләнде. Бына ошо темаға ла һөйләштек, һәм тағы ла әйтергә кәрәк, уның менән бергә теге мигранттар тип әйтәбеҙ бит инде, ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең райондарҙан, ауылдарҙан йәштәр китә, Себергә тип әйтәбеҙ бит инде. Һәм бына ошо вахта методы менән эшләгәндәр өсөндә, ысынапта ни өсөн эшләгәндәрен беҙ инде бер кемгә лә аңлатырға кәрәкмәй. Бына ошо һорауҙарҙы ла, актуаль һорауҙарҙы бөгөнгө көндә күтәрҙек. Ысынапта дөйөм алғанда, йәш ғаиләләргә килгәндә бит инде ҡатын-ҡыҙ үҙенең балаларын үҙе тәрбиәләй, ҡыҙғанысҡа ҡаршы ир егеттәр беҙҙең Себер тарафтарына вахта методы менән эшләргә китәләр бит. Менә был һорауҙар ҙа әлбиттә күтәрелде. Спортҡа килгәндә, ысынапта беҙҙең дөйөм Салауат районында спорт үҫешкән, һәм ошо маҡсаттан инде беҙ йәштәргә иғтибар итеп, спорт яғынан да дуҫлыҡ темаһын дуҫлаштырып, тағы ла бер-берҙе берләштереп, фатихалар биреп, өлкән буын менән инде уҡыу алды бит инде. Менә ошо йоланы үҙебеҙҙең Салауат районында тағы ла тергеҙергә булдыҡ. Был спорт ярыштарында Рәми Гарипов уҡыған интернат мәктәптең уҡыусылары ла ҡатнашты. Улар үҙҙәре бер команда булып ҡатнаштылар. Волейбол, футбол ярыштарында улар да ҡатнаштылар. Бына бик ҡыуаныслы булды беҙҙең өсөн. Осрашыу тимәк һөҙөмтәле булды. Һөҙөмтәле булды. Рәми Гарипов ысынапта менә нимәһе тағы ла ҡыуандырҙы. Уны бит инде беҙҙең Яҙыусылар союзы берлеге менән, үҙебеҙҙең район башҡорттары ҡоролтайы, хакимиәт бына бергә Арҡауыл ауыл биләмәһе һәм Арҡауыл ауыл биләмәһендә бөгөнгө көндә ҡайнап йәшәүсе йәмәғәт фольклор коллективтары менән бергә һәм төп режиссерҙары Луиза Хәбир ҡыҙы булды тип әйтһәм яңлышмам. Сөнки бөтә рух, бөтә тарих
ошо музейда һаклана бит инде. Һәм тагы ла бына без бүген студияга буш кул менән килмәгәнбез, күреп торасыз, безнең ошындай матур гына шкатулка дип әйтәбез. Кисәге бездә кунакта, төп кунактарның бере ул Артур Кабиров булды. Үзегезгә таныш, бергә уйнап йөрегәс инде. Снапта Артур Кабиров ни өчен дигәндә, ул беренчедән Рәми Гарипов премия лауреаты. Шайхзада Бабич премияһы, Рәми Гарипов премия лауреаты, Рәми Гарипов интернатын беткән бит инде. Тамамлаган. Һәм бына ошо максаттан һәм әлбиттә Рәми Гарипов ролен да уйнай. Февраль буранда бына ошо сифаттардан карап Артур Кабировты без ошо үзебезнең яңа проектка сакырдык. Һәм Артур Кабиров без Салават токымдары лагерында ял итүче балалар менән бергә Рәми Гариповтың музее уның нигезендә урнашкан һәм ошо тупракты без бүген ошо Салават район делегация Зәки Арсланович бүген кушыласак сәгать 12-лә улар белән бергә сәгать 12 тирәләрендә мусулман зиратында Рәми Гариповтың каберенә ошо тупракты алып барып аласак. Туган йортунан алынган изге тупрак, изге ердән уга бына ошо максат белән килгән. Максат белән бына без онытмайбыз дип инде рухы шат булһын дип. Һәм бына ошондай матур уның иҗат иткән китапларының бере Рәми Гарипов Ердарыма кайтам дигән китапты мин йыентык тотып торам. Тагы ла бер идея безнең ошо проектның бит кисәге старт бирдек. Уку йортлары үзебезнең авыл биләмәләре арасында һәм бу матур итеп ошо старт безнең хәтер кисәләре оештырыласак уку ел барышында. Һәм февраль айында Аркавыл мәдәният йортында без уның матур итеп юбилей кисәһен оештырырга планлаштырганбыз. Шуның өчен без матур Алла бирһә нык ең һәзганып бuna тотындык инде. Был менә ошо китап менән берлектә альбом буласак, ошо альбом мәктәптән мәктәпкә күсеп, Рәми Гариповка арналган кисәләр үтәсәк, һәм улар ошо йомгаклап үзләренең фотоларын куеп, буна ошо китапты биреп, 12 февраль юбилей көнендә безнең Аркавылга килеп китәргә тиеш, һәм ул музейда һакланасы. Дөйем алганда сынапта ул безнең Салават районында гына ундай хәтер кисәләре үтергә тиеш түгелдер дип уйлыйм. Хөрмәтле безнең республикабыз, халкыбыз Рәми Гариповтың тормыш иҗадын яраткандарга мөрәҗәгать итәм. Бөтә республика буйлап ошо проект хәтер кисәләре февраль айына тиклем атларга тиеш. Һәм тагы ла буна ошо файдаланып әйтәм килә, без яшьтәр менән аралашканда, халкыбыз менән, райондашлар менән аралашканда, тагы ла буна ошондай теләк булды. Бүгенге менә без барып ала торган каберенә Рәми Гариповтың, ошо Рәми Гариповтың юбилеена кабере каралһын ине, зираты тагы ла кәртәләнһен ине, матуррак төзекләндерһен ине дигән теләктәр булды. Буна ошо теләктәрдә лә халыкның теләктәрен бүген yetkерәбез килә инде. Рәми Гарипов үзенең бу китабын алганда шуны әйтә килә, Өфөннән кайткан вакытта ошондай хүзләр менән кайта. Кайтам, кайтам, Ердарыма кайтам, калыптыр һин гүзәл баш калам. Мин һездә бит һиңә берни булмас. Һин шауларһың миннән башкала. Ә мин юк, башкаса булмай. Мин тупрактан, ердән яралган, ердә туып, ердән җыеп, янем ер алган дип туган яктарына кайта. Буна ошо Ердарыма кайта дигән китапты алып, һәрбер авылда буна ошо саралар үтенине, һәрбер авылдар матурайһын ине дигән теләктә калаһы килә инде. Җитди тотынган хәт булышка. Шунда энергия һәдән килә иткәндә, буна музейга килгәндә, Рәми Гариповтан да карауты хакланган бит инде. Үзенең шкафы ла бар, һәм тагын да нинди кадерле экспонаттар бар. Кадерле экспонаттар әлбәттә музейда бик күп. Ул үзенең әйберләре, бигрәк тә кадерле экспонаттарның бере кул язмалары, үзенең язган шигырьләре, кайһы бер шигырьләр төзәтү белән язылган, кайһы буллары шунда шыма гына язылган. Уларны карап сыгаһың бит инде. Шуннан һуң инде комсомол вакытында эшләнгән стена газеталары, Гөлмәрия Минәйдең үзенең әйберләре, ошондай әйберләр бик күп инде. Бүгенге көндә лә экспонаттар байый бара, авылдаштар, башка килгәннәр үзләренең кул эшләрендә килтерәләр, төрле китаптар да бүләк итәләр. Бүгенге көндә бына экспонаттар байый бара. Шуныһы куаныслы, бына музейга йөрүләр, киләләр, авылга килгән кунактарды килтерәләр. Бына куанып торабыз инде, тирә-яктан килгән бына кунактар булганына. Рәми рухы сектәрендә оештырылган бет батырдар төягеннән дивизиялар бушка якка түгел бит. Снапта Салават районы бүгенге көндә горурлана батырдары менән. Һәм менә Аркавыл еренә килгәндә генә без горурланып әйтәбез, ошо Аркавыл ерендән безнең Айдар Байык сәсәне без, Харисага Юсуповтың да 24-те туган көне, уны ла билдәләп менә спортсменнар белән әйтеп киттек. Шуның өчен инде без горурланабыз һәм артабанда ошо эшләр буенча бик күп ең һылганып
эшләр дип уйлайбыз. Беҙҙегә афарин тип әйтәбеҙ, ошо иртәлә беҙҙе лә тамашсыларла ошондай рух, йән өрдөгөҙ, янып йәшәйегеҙ, афарин. Артыҡ бында уңыштар теләйбеҙ. Беҙ студияла ҡунаҡта Салауат районының хакимиәтенең социаль мәсьәләләр буйынса урынбаҫар вазифаһын башҡарыусы Марат Ғилманов һәм Рәми Ғарипов музей етәксе Луиза Хәйретдинова һеҙгә уңышлы көн теләйбеҙ. Рәхмәт, һеҙгә лә уңыштар.